Jamestown TV nɛ, atsɛɔ mi Tete Cobson. Ŋmɛnɛ kɛ ona bɛ wɔyɛ maŋ mli. Ejaakɛ haaji ayeli be nɛ. Wɔba wɔkɛ maŋ ana saji, wɔkwɛ sɛsɛ abɔ ni awo yɛ Ga nɛɛ, kɛ tsimɔ kɛ shwiemɔ yɛ naagbee he. Ni kɛ okwɛ nine jɔɔ, bianɛ wɔ Jamestown TV, mɔ ni kɛ wɔ yɔɔ, ni ji energy drink kpakpa ko ni sa ni wɔ adesa fɛɛ ko onyɛ onu ni ona gbɔmɔtso mli hewalɛ ji Good Day energy drink. Mɔ ni onuko nɛkɛ energy drink nɛɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni otao esɛɛgbɛ ni onu. Kɛ ona Jamestown TV hu obaana, kɛ otao ohɔɔ, loo ojie ni ohɔɔ, loo he fɛɛ he ni sport yɔɔ, gbɛkɛ nɛɛ nɔ ni obaanyɛ onu, ni okɛ nɔ hewalɛ. Tsu lɛ mli jio, he fɛɛ he ni ji lɛ, Good Day energy drink ji nɔ ni mikɛha bo. Bɛ Jamestown TV nɛ. Ni kɛ nyɛ Jamestown TV nɛ, atsɛɔ mi Tete Cobson. Ni Jamestown TV, mɔ ni wo hewalɛ ji Good Energy Drink. Ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Salamatu. Ofainɛ, obakwɛ ohiŋmɛi mli. Afi nɛɛ wɔye yɛ, te ona lɛ tɛŋŋ? Oo, afi nɛɛ lɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ. Eyɛ fine. Fee be ni tsutsu nɔ ni amɛ. Nibii ni ona fɛɛ fee bo fɛfɛo, ni ona akɛ next year osumɔɔ ni ona lɛ nakai nɔŋŋ, aloo te otao ona next year hu tɛŋŋ? Nibii ni bana this year, eyɛ fine. Next year, miitao ni mana more than that. Amɛbɔ mɔdɛŋ. Ni wɔkɛɛ akɛ wɔ afi nɛɛ hu eji naanyofeemɔ kɛ ekomefeemɔ. Ani no hewɔ okɛ mɔ ko efee naanyo, ni ofee ekomefeemɔ hu yɛ biɛ? Aloo mɔ ko etsɛ bo, ona onaanyomɛi hu, tsutsu naanyomɛi hu? Mina naanyomɛi fɛɛ, ni mikɛ mɛi komɛi hu efee naanyo. Ni mifee naanyo hu kɛfata he wɔ. Yoo, bɔ fine, Jamestown TV baakɛɛ akɛ shi okwɛ ohe nɔ jogbaŋŋ, ni ohe miishɛɛ bɛ. Shi kɛ obaahe nɔ ko, hemɔ Good Energy Drink ni onu. Oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Kakraka. Yɛ arena, mɛni, aya atade mɔ, Gasparo sane. Nɔ ni pɛ ni egba wɔnaa ji nɛkɛ hela gbonyo nɛɛ ni eba ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ coronavirus lɛ. Shi yɛ fɛɛ sɛɛ, wɔ fɛɛ wɔbaawie akɛ afi nɛɛ, yeyeye ni ayeɔ etee jogbaŋŋ. Ni mabi akɛ shi be ni owie akɛ hela ni atsɛɔ corona nɛɛ, minako awo nose mask, ani be ni mɔ fɛɛ mɔ lɛ pɛtɛ wo eko, aloo ona akɛ awo nose mask kɛnyiɛ mli? Awo nose mask kɛnyiɛ mli. Ni ele bɔ ni eba, wɔ fɛɛ wɔle bɔ ni Ga yɔɔ. Jeee mɔ fɛɛ mɔ ni baa comply kɛha protocols ni akɛŋmɛ shi lɛ. Shi fɛɛ sɛɛ, ona ni mɛi komɛi yɛ ni ona akɛ amɛ protect amɛ ni amɛwo amɛ nose mask lɛ. Shi wɔ ni ji wɔ Hɔɔ, abaaye Hɔmɔwɔ, wɔbaakpa fai akɛ nɛkɛ nibii nɛɛ nɔŋŋ baaya nɔ, wɔbaasumɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ baa comply with the nii nɛɛ directives ni akɛŋmɛ shi lɛ. Akɛ esa ni wɔye mla nɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ abue nose mask, bɔ ni afee ni hela gbonyo nɛɛ enyɛ ni eshi wɔteŋ. Wɔhemɔkɛyeli kɔɔ wɔ akɛ wɔsɛɛ afi benɛ nɛɛ, maŋ mli baasɔ jogbaŋŋ ni hela ko gbonyo ko kwraa ba wɔteŋ. Yoo, be ni owie, ni owie, wɔ fɛɛ wɔnu. Shi gbɛkɛ nɛɛ makɛɛ bo akɛ ohe miishɛɛ ni ofee naanyo ni oshwɛ. Shi magba akɛ oba ohe miishɛɛ ni ofee naanyo ni oshwɛ. Emɔ Good Day energy drink ni onu ni okɛ ohe miishɛɛ. Miishɛɛ lɛ, gbɛkɛ nɛɛ bɔ fɛɛ bɔ ni ji levels yɛ jɛi wɔbaaya. Aya ta yɛ biɛ nɛɛ lɛ hu wɔbaaya. Agbɛnɛ hu wɔkɛ Good Day energy drink lɛ fɛɛ baahɔlɔ wɔhe bɔ ni afee ni kɛji nɔ ko afee nɔ ko lɛ kɛkɛ wɔwo wɔhewalɛ, wɔ fɛɛ yɛ mli. Oyiwaladɔŋŋ. Wa, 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 wa. You dey alive? Ah, okay. So you are also doing yeyeye? Yeyeye in the country. Okay. Do you have twins? Live now. You have twins? Yeah. And then I know boxing, yeah. No, I know, yeah. Yeah, in the go back now. In the go back now, you all right? Me, what? Apology and go down. Jamestown TV nɛ, bɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ mɔ ni bɔɔ wɔ mɔdɛŋ yɛ bɛlɛ kpamɔ mli kɛba Ga Mashi nɛɛ mli fɛɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ le lɛ. Ni ale gbɔ mɔ, shi wɔle lɛ Nii Hanson. Nii Hanson, ofainɛ, ŋmɛnɛ Yeheye, mɛni nɔ ni oyɔɔ kɛɛ, aloo mɛni ole yɛ Yeheye? Oh, okay. Nɔ ni mile yɛ Yeheye feemɔ he ji, like, haaji ayɛlɛyeli ji nɛkɛ be nɛɛ, ni nɛkɛ be nɛɛ ato lɛ slot ko eha haaji akɛ, like, akɛfeɔ yeyeye kɛha akɛkpalaa muji kɛ, makɛɛ lɛ akɛ shi muji ni yɔɔ gbɔmɔ, like, haaji aweku mli, no ni makɛɛ lɛ akɛ shi. Haaji ayeli lɛ, awoɔ sese fioo, ni oba mɔ fɛɛ mɔ, obaabi nii kpakpa kɛjɛ mli. Mabi akɛ gbɛkɛ naashi nɛɛ, obaaye wala fioo aloo? Oh, wala lɛ wɔfɛɛ wɔyɛ eko, Naa Nyɔŋmɔ ni ji mɔ ni kɛha wɔ, shi miitswa yɛ eko hewɔ, mibatsɔ. Hewɔ gbɛkɛ nɛɛ ŋmɛnɛ obaatswa? Yeah. Miitswa yɛ Jamestown Boutique. Oh, Jamestown Boutique. Bɛ nyɛ fɛɛ makɛɛ nyɛ akɛ gbɛkɛ nɛɛ nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔya Jamestown Boutique. Kɛ oshɛ jɛmɛ, kaanu nɔ ko nɔ ko, nu Good Day Energy Drink. Ebaaha bo hewalɛ ni okɛfee nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ gbɛkɛ naashi nɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, Jamestown TV. Jamestown TV nɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Ofainɛ atsɛɔ mi Agope. Agope, mina akɛ o-dress yoo, mɛni hewɔ? Oo, wala akɛ kusum, Ga maŋ kusum lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni wa fee fɛo. Hewɔ mɛni ji oyoo gbɛi? Miyoo gbɛi atsɛɔ mi Ayɔkɔ Moro. Ayɔkɔ? Ayɔkɔ Moro. Hewɔ afi nɛɛ kusum lɛ, te ona lɛ tɛŋŋ? Nɔ fɛɛ nɔ yɛ fine, nɔ fɛɛ nɔ yɛ jogbaŋŋ. Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi akɛ nɔ fɛɛ nɔ efee jogbaŋŋ lɛ. Nyɔŋmɔ aha nibii aba, Nyɔŋmɔ aha loko loko afee loko, wɔmiida Nyɔŋmɔ shi akɛ. Hewɔ gbɛkɛ nɛɛ mɛni baaya nɔ? Gbɛkɛ nɛɛ lɛ bɔɔlu. Nɔ tɛ otsɛ nɔ ko nɔ ko efee mi nibii. Ni mɔmɔ nibii amɛ. Hewɔ miitao akɛ mikɛɛ Jamestown TV, okɛɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ. Jamestown TV. Wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ. Jamestown TV. Jamestown TV. Wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ. Jamestown TV. Wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ.